Sekkene Mollika Devi Bhogoban Buddho idu jeinei je Bhogoban Buddhore salam gurinei ek hittinedi bujilo. Ek hittinedi bujinei buji Mollika Devi Bhogoban Buddhore iyanni gurinei hotte, "Bhogoban, hon karone hono hono mile dol nei, bisri, bari guri pabi, gorib, soy sompotti hissu nei ebong olpo bhugi, probab nei on. Hon karone, hon prottoye hono hono mile dok pajon nei, bichiri, ottonto pabi on, kintu dhon sompotti ban on. Te hon karone, hon prottoye hono hono mile sade dol lage, hub dol tara segera, tarare sele monani muji jai ebong porom borno sondorjotai, mane borno sondorjota lab gon, kintu gorib, nisso, mane soy sompotti nei, olpo bhugi oi tan. Ar hon karone, hon prottoye hono hono mile ekkore odor bara dol, sadeyo dol lage, ebong tarare ringi sele mane hi hoide monani muji jai. Te tara hiye rong dol oi ebong dhoni on, moha dhoni on, bekkani pan." Te Bhogoban Buddho hotte, "O Mollika, ei jogodot hono hono mile rag bej on, ekkan hiju jemmai hole mane tele begune jole, mane udun, jole udun, ragoni oi hojje bajan.